Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, zedún Bormár bútore baáre rifuji kemp mazé asó, sára duniyait asó, Bangladecór rifuji kemp mazé asó, IDP mazé asó, ar zero lain mazé asó, Ruáingga dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí aré. The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí Nulaim báiye, aññí onorár bái Nulaim aijja kessú, aijja 2019 Novemboror 27 tarík kessú hoibálla ailám. Hoiyúm de honó hóbor no, yián headline óilde Rohingya and World. Ruáingga ar duniyai. Duniyai Ruáinggare ki hoór? Duniyai Ruáinggar babote ki hoór? Duniyai Ruáinggalla ki gorér? Ar Ruáingga duniyair moidanor mazé, duniyair moidanor mazé Ruáinggaye ki fokar ki hoór? Yiánor babote. Ar Ruáinggar babote Bormaye Ruáinggare mani no foribó de yián, ade mani noile Bormar ki hálot óibo de yiánor babote kessú hotá hoibálla ailám ze. Ehón duniyair mazé, pitibir mazé zedún dec asé, beggúne añára Ruáingga buli mani loi. OIC óite, ICC óite, ICJ óite, duniyair hár adalot, duniyair mazé zedún koum asé, zedún dec asé, United Nation or mazé zedún dec asé, hár zaga, hár miting or mazé añáráre duniyai Ruáingga buli hoi mani loiyé. Hár newspaper, hár Jazeerat, BBC, CNN, Al Jazeerat, hár midiyat, international midiyat, hár decór midiyar mazé añára Ruáingga buli hoi mani loiyé, mogor Bormaye añára Ruáingga buli mani no lor. Bormaye age añára Ruáingga mani loiyé, añára Ruáingga accílam, ehón Ruáingga mani no lor, añáráre ítara Ruáingga no hoi, noóile añáráre sur gorí giyé de hoó, noóile sur gorí aiccé de hoó, noóile Bangali hoó, noóile Kalla hoó, bout dhoilla hoó. Añáráre Bormaye dile duk dedde, añárar dilor mazé duk dedde, añárar jisimot duk dedde, añárar demagot duk dedde. Aijja 70 bosór óiye, lastor mazé 2017 mazé aiyére añáráre, añárar fara furaddi, gór duar furaddi, añárar don sompotti loi, añárar mamulor zulum gorí, añáráre genocide gorí, lastor mazé 10-12 lokko manúic Bangladecor mazé gola di. Duniyai añára Ruáingga mani loiyé, duniyar dece Ruáingga mani loiyé, duniyar soddar ókkole Ruáingga mani loiyé, duniyar hár kunattu añára Ruáingga mani loiyé, Bormaye añára Ruáingga no maner. Age mannil. Kiyólla añára Ruáingga no maner de Bormaye? Bormaye añára Ruáingga manile añárar hók añára diya foribó. Ar Bormar 135 koume zendilla soler, endilla añára yó soli faijjum. Ehón de añárar Ruáingga manúic ek zagattú ek zagat zai no farer. Ek cóorottú ek cóorot zai no farer. Hás gorí Arkanottú Borma zaibar cómot dóra foille kúam Bangali buli hoór. Borma hotá hoi zane, Borma hoi zane de ítarare hoór, Bangali hoi zane, Ruáingga hotá hoór de ítarare hoór. Ar añára Mok hotá hoór de ítarare hoór. Zibá zaibo zouk, honó uggúa musulman, Ruáingga musulman óuk, kemme musulman óuk, Arkan, Rakhine, Ruma, Tong, Arkanor mura ibáre, de Arkan Hill ókkolore cross gorí aré zodi Arkanot zade dóra fore, Uma Tongu Tongjale asé, Gua Tongjale asé, En Tongjale asé. E Tongjale mottu gari loi zouk, ene hañçi zouk, dóra foille hoibo de kúam Bangali. Te e dóronor Bormar hotáttu añára táitam né zindibór? Bormaye añára bála nozor loi no saá, insánor nozor loi no saá. Añára Bormaye hámica saá de, iín añárar decór, iín húdu kura sol, endilla hoiyére añárar ítara solluk goré, lastor mazé añára maitti, añára zulum goitte ítara no dóra. Ehón añára duniyaiye jastik douk no douk, duniyair, yián duniyair thawe. Añára jastik faiyar de no fai. Añáráre Bormáttu, Borma hókumotóttu, Borma militarittu, Borma 135 maincóttu añára Ruáingga mani loó foribo. Zetodin añára Ruáingga mani no ló, añára rait faile yó añárálla bekar. Rait mani ki? Ruáingga mani ló de yián. Añára Ruáingga mani loile añára Paiñare akuáñre, Naingire akuáñre, Bazare akuáñre, Lumure akuáñre, Cemare akuáñre, há? Lempe Sasore akuáñre, Sasa añára akuáñre, Bauzung añára faiyum. Añára Ruáingga no manile ítara añára zeén mone hoó sátai faribó. Hodúnore Bangali banai faribó, hodúnore Kuantu banai faribó, hodúnore NRC dibó, hodúnore FRC dibó, hodúnore nationality dibó, Hodún NVC dibo, ze mone hoó en goribo. Añára Ruáingga mani loile ítara kessú gori no faribo. Age de añára Ruáingga mani, age de añára manúic Bormar radio station ot hotá hoito. Hár bosór, hár woktór mazé añára MP ókkol accíl. Military buzi saile Ruáingga accíl. Cón seyaji saile, deputy saile Ruáingga accíl. Boro boro muruk saile, daraga saile Ruáingga accíl. Fighter saile Ruáingga accíl. Há? MP saile Ruáingga accíl, minister saile Ruáingga accíl. Ehón 2015 mazé, 2010 mazé uddú añára military hókumot goijjé de, USDP hókumot goijjé, uddú añára MP accíl. 2015 baade aijja foijjonto yá ki añárattu MP táibo? Yá ki añára maincé bút di fare? Añáráre hoódde Bangali, Bangali. Edin na Min Aung Hlaing nize baze Bangali hoór. Ar Borma mazé zedún MP asé, éçe bútore cótkora 99 zone añára Ruáinggare Bangali hoó, ar Ruáingga de nohoó de nohoó, beci issá maincé añáráre Musolman hoó. Añáráre yá hoódde sur gorí giyé goi de ín, sur gorí aibó de ín bóle añára. Añára bóle sur gorí giyé goi de lumiyo. Noóile sur gorí aiccún de lumiyo. Noóile Bangali lumiyo. Noóile Kalla lumiyo. Añára Ruáingga bóli nohoó. Etolla Bangladece Bormare warning diyé, tuáñra itarare Ruáingga nohoóile nohoó goi. Mogor inore Bangali nohoiba, Bangali hoile añárare attack gor. Ruáingga nohoile oinno koum hoó goi, toó Bangali nohoiba, Bangali hoón mane Bormar, Bangladecore attack goron. Bangladecore thík goron loi borabor. Bangladecot to Buddhist asé. Bangladecor mazé Samma asé, Bangladecot to Murung asé, Bangladecot to Sak asé, Bangladecot to Maramaji asé, Bangladecot to Hindu asé, Bangladecot to Mog asé, Bangladecot to Borma asé, bekkún asé. Mogor Bangladeci inore, in Bormar Buddhist en nohór. Inore Buddhist o nohór, Bormai nohór, inore hoóde Bangladecor hókumote in Bangladeshi nationality, Bangladecor manúic Bangali en hoór de. Mogor añárare hoódde, añára bóle Bangali. Bormat táiyore aijja eto bosór, Arkanot táiyore házar bosór, añárare hoóde Bangali. Mane Bangali hoódde mane añárare juddo jihad goríbolla ítara elan gorédde. Añárare Bangali hoón mane añára juddo jihad goríbolla, añára hókolla, añára dignity lla añára elan gorédde Bormai. Sára pitibir mazé zedún dec asé, zedún leader asé, zedún organization asé, UN óite, ICC óite, ICJ óite, World Human Rights óite, Amnesty International óite, OIC óite, duniyar mazé zedún musolman dec, gair musolman dec asé, beggúnor maincé, beggúnor dece añárare Ruáingga bóli mani loiyé. Mogor Bormai aijjó hoódde añára Ruáingga no, Bangali. Te ar Bangladecottu guccé óre Bangali hoó dece hoódde ítara oinno koum hoile hoó goi, Bangali nohoiba. Añár decot to Buddhist asé, in Bangali, in ar Bormar Buddhist nohór. Añár Ruáinggaye justice fouk no fouk, yián duniyar uore muthé goré. Mogor Ruáinggare Ruáingga mani loó foribó de yián. Yián Borma military, Borma kanun adde, Borma government adde Ruáinggar mazé yián taalluk. Añárare Ruáingga mani loiyaré, añárar fara, añárar gór duar, añárar hóti furon, añárar beggún zodi dile akkuáñre, Batare akkuáñre, Piñare akkuáñre, Lumure akkuáñre, Lumiure akkuáñre, Cemare akkuáñre, Lembe Sasure akkuáñre, akkuáñre Hutemiya, lelle, lelle, añára zodi de de ó. Añára Borma yiánor mazé añára táikkum, Arkanor mazé táikkum, noóile añárar yián añárattu loó foribó de yián añárattu fóros ói zaibói. Añárare Bangali hoón mani, kúantu hoón mani, Bormar military edde, Bormar honó uggwá maincé añárare Bangali zodi kúantu hoile, buzíba de ki añárar lorai, añárar loi lorai elan goijjé tará. Añára, you are not Bangali. You are Rohingya. You were Rohingya and we will be Rohingya. This Arkan is a part of our body. You die in this Arkan and you go to live in this Arkan. This Arkan is our dignity. Rohingya is our identity. We must not forget our dignity and identity. We must not forget our identity and our dignity. You are belong to Arkan. You are neither Burmese and neither Bengali. You are Rohingya from Arkan. You are the real oldest Arkanese people in the world. ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာပဲ။ ဒီအာရကန်နိုင်ငံမှာ ပထမဆုံး အစဆုံးလူ၊ ဒီအာရကန်နိုင်ငံကို establish လုပ်တဲ့ တည်ဆောက်ခဲ့တဲ့လူမျိုး ကျွန်တော်ရိုဟင်ဂျာလူမျိုးဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်အာရကန်မှာနေမယ်၊ အာရကန်ကလာမယ်၊ အာရကန်ကိုသွားမယ်၊ အာရကန်ပဲကျွန်တော်ရဲ့အသည်းနှလုံးဖြစ်တယ်။ Honó uggwá maincé Bormar bútore ya Bormar hókumot ók, Bormar militari ók, añára zodi Bangali hoilé, kúantu hoilé, buzibá de ki, añárar ítara lorair elan goijjé. Duniyaiye de añára justic loi dibo. Justic loi don ar de justic lon yián duniyar uore duty, duniyar bútore Borma asé, ICJ r bútore Borma asé, ICJ mazé ítarattú de ekzon baade ekzon za foribo. Insáf baade Bormattú sáf sáf mani lowa foribo de, ítara Bangali no, ítara Ruáingga Arkanor bacinda. Añára 10 foictú, 15 foictú, házaro bosór age añára Ruáingga mazé accílam, ehóno Ruáingga así. Añára moilleyó añárar mora Ruáingga táibo. E Ruáingattú accíl de Ruáinga zaibálla, e Arkanottú accíl de Arkanot zaibálla, Arkan añárar hók, añárar zobin, añárar woton. Noóile wad dóilla añárar gán añára alok diya foribo kunaiyán. Noóile añáráre suiddo no faribán. Yián no fly zone, no Burmese military zone ówa foribo. International peacekeeping or fóti añára táikkun de yiánor mazé. Cántir sáte. Justic hoóde alok hotá, añárar zulum goijjé, tará genocide goijjé, aijjó 70 bosór foijjonto, 2017 mazé aró genocide goijjé. 2017 mazé aiyóre añárar gór furar di, fara furar di, añárar don sompotti loi, añárar maa boinore zulum gorí, añárar genocide goijjé. Añára jan basaibálla aiccí. Aiccí de mani yián. Ar zaiyum de añára Ruáingga number one mani lowa foribo. Number one reason Burma must recognize us. You are Rohingya in this part of Arakan. Añára Ruáingga mani no loi, añára Bangali mani lon mani, añára loi lorai elan goron loi borabor. Bangladecor añára hoi así, Bangladecor maincóre hoi así. Añára Bangali no, añára Ruáingga, Bangali buli hoi, añára zodi Bormaye honó ekkán hoile attack goille, tuáñra Bangladecor maincóre de Bangladecor attack goijjó buli buijjó. You are neither Burmese nor Bengali. You are Arkani, from Arkan, and you are Rohingya. Our identity is the Rohingya. Our state identity is that we are Arkanese Rohingya and Muslim. Bas yián. Añára zaiyum Arkanor mazé Ruáingga boni zaiyum de. Añárar boutat Ruáingga táibo, añárar góror muúntu Ruáingga leká táibo, añárar kualot, añárar hár zagat Ruáingga leká táibo. Ruáingga añára Allah taala banai de dec yiánor mazé. Yián añárar hók, añárar dec, añárar nage añárar dec. Añára yiánottú aiccí de yiánot zaibálla. Añára Ruáingga, Ruáingga zodi Bormaye zodi no mane, duniyaye mane de endilla. Buziba de ki Bormaye añárar loi ar lorai goríbolla intezar asé. Number one corot, Bormattú añáráre Ruáingga mani lowa foribo. Ruáingga mani no loile añárattú juddo jahad gora foribo. Duniyaye zendilla Ruáingga añára mani loiye, Bormattú endilla Ruáingga mani lowa foribo. Aijja Ruáinggar babote, Ruáinggare hámaha Bormattú mani lowa foribo de yiánor babote. Duniyaye mani loiye de endilla. Aijja yián hoi añí bondo gori félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.